Shalom bakunzi bikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, reka mbifurize umunsi mwiza w'umugisha. Reka mbifurize ijambo Yohana yanditse, yaranditse mu cyete cya gatatu, aravuga ngo mukundwa ndagusengera ngo umererwe neza muri byose. Reka nkwifuriza kumererwa neza, umererwe neza muri byose, ugira amagara meza. Ndakwifurije kugira amagara meza. Ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo bwiyongeranye ku buzima bwanyu. Ndabashimiye cyane abahora bakurikirana ibiganiro byacu kuri televiziyo, kuri YouTube. Imana ibahezagire cyane, muri abantu badasanzwe, abadusengera, abadushigikira. Yesu abahezagire cyane. Uyu munsi wa none ndafite ijambo rivuga ngo ayo magufwa yumye niyumva ijambo ry'umwami. Amagufwa yumye aza yumva ijambo ry'umwami akaba mazima. Dusome ino nkuru yanditse mu buhanuzi bwa Ezekiyeli igice cya 37, dutangire ku murongo wa mbere. Ukuboko kuhoraho kwanje ko asohokana ndi muri mpemu wiwe, ashira hagati mu kiyaya cuzuye amagufwa, acisha ijya nino yayo, maze mbona ari menshi cyane muri ico kiyaya, kandi yari yumye rwose. Bavandimwe, hari igihe tubona ibyacu byumye rwose. Haleluya. Hari igihe ubone ibigukikuje ukabona ari amagufwa yumye. Hari igihe ubona ubuzima ukabona ari amagufwa yumye. Haleluya. Ndagufitiye inkuru nziza uyu munsi. Ndagufitiye inkuru nziza uyu munsi. Umurongo ukurikira ukavuga ngo, maze arambaza ati, mwana w'umuntu, mbega aya magufwa ashobora kuba mazima? Arambaza, mwana w'umuntu. Hari igihe tugera mu bibazo ukaza wibaza ngo mbega iki kintu kizotorera muti, iki kintu kizagenda gute? Arambaza ati, mwana w'umuntu, mbega aya magufwa arashobora kuba mazima? Ndishura nti, mwamuhoraho ni wewe wobimenya. Mwamuhoraho we ni wowe wobimenya. Arongera arambarira ati, vugira kuri ayo magufwa uyabarire uti, yemwe amagufwa yumye, nimwumve ijambo ry'Uhoraho. Bavandimwe, mureke mbabwire, amagufwa yumye ikintu ivuga azayumva. Ntaza yumva amarira, ntaza yumva kwiganyira, ntaza yumva ico kibazo cyawe ndakindi cyumva, kizacumva ijambo ryande, ijambo ry'Uhoraho. Hari ijambo nkunda mu gitabo cya Yeremiya rivuga ngo, mbega ijambo ryawe si umuriro, cyangwa ijambo ryawe si inyundo imenagura ibitandara. Haleluya. Ijambo ry'umwami ni inyundo imenagura ibitandara. Imana ibwira Ezekiyeli, yamubwira ngo Ezekiyeli, wewe nyine vugishwa kuri ayo magufwa. Ezekiyeli ngo atangira kuyavugishwamwo, aravuga ngo yemwe amagufwa yumye mwe, nimwumve ijambo ry'Uhoraho. Ndashaka ngo uyu munsi, haleluya, aho wawumviriza kino kiganiro, byagufwa ryumye, bwa buzima bwumye ku buzima bwawe, bubwira ijambo ry'umwami kandi burumva. Haleluya. Yemwe amagufwa yumye mwe, nimwumve ijambo ry'umwami. Bene data, hari igihe tubaho mu buzima bwumye busa n'amagufwa yumye. Hari igihe ibyo dukora ukabona ntanzira, byose birumye, ukabona ubuzima bwawe bwose burumye. Ndagufitiye inkuru nziza, amagufwa yumye aza yumva ijambo ry'Uhoraho akaba mazima. Haleluya. Amagufwa yumye aza yumva ijambo ry'umwami akaba mazima. Urashobora kumaza iminsi myinshi urwaye, bwira uwo mubiri wawe, ubwira iyo ngwara ngo ntabubashe mfite ku buzima bwawe. Haleluya. Isohoke mu mubiri wawe. Ndagusengeye, ndatere no jambo ku buzima bwawe, ngo Imana iguhe kugira amagara meza. Ye wangwara we, sohoka mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu. Arongera arambariye ati, vugira kuri ayo magufwa uyabwira ijambo ry'umwami. Yemwe amagufwa yumwe nimwumve ijambo ry'Uhoraho. Uku niko umwami Uhoraho abariye aya magufwa ati, ehe, ngira nshira impwemu muri mwebwe, nuko muraba bazima. Amen. Haleluya. Nuko muraba bazima, kandi ngira mbashire ku imitsi, mbazane kw'inyama, mbarenze ko urukoba, mbashiremo impwemu, nuko muraba bazima, kandi muramenya yuko njewe nduhoraho. Muramenya yuko njewe nduhoraho. Sifa kwa Yesu. Haleluya. Ndakubwiriza inkuru nziza muvandimwe, dufite Imana. Amagufwa yumye aza yumva ijambo ry'Imana akaba mazima. Umurongo w'indwi, nuko nca mvuga kuko mbariwe. Haleluya. Mvuga kuko mbariwe, maze nkiriko ndavuga. Haleluya. Ndagusengeye ngo unawe ugira ubushizi bw'amanga ngo kubwira icyo kibazo. Haleluya. Haba umuturagaro, mbona isigitigita, amagufa afatana igufana rigenzi ryaryo,
igufa na rugenzi ryaryo ngize nicyo mbona ariko imitsi maze inyama ziyazako urukoba ruzengere ruzako ariko nta mpwemu zari bwajemo. Maze arambarira ati vugira ku muyaga, vuga mwana w'umuntu ubarira umuyaga uti uku niko umwami uhora wagize ati ngwino muve mu miyaga ine mwambwe mukure ko muze ko muhumekere kuri abo bishwe babe bazima. Nuko cyamvuga kuko mbariwe imwe muzibinjiramo baba bazima baravyuka barahagarara ari ingabo nyinshi cyane. Amen. Amagufwa yumye aza yumva ijambo ry'Imana akaba mazima. Urashobora kuba ubuzima bwawe busa naye magufwa yumye. Urashobora kuba ivyo umaze mu gihe kirekire bisa naye magufwa yumye. Reka kubwira inkuru nziza, amagufwa yumye aza yumva ijambo ry'Umwami akaba mazima. Bene data mureke mbabwire ikintu Imana yakuvuze ku buzima bwawe nta kintu na kimwe gishobora kuguhindura. Umva wewe imenyereze buno buzima bwo kwatura icyanditswe ubuzima. Mureke mbabwire Yeremiya yaravuze ngo ndi inyuma y'ijambo ryanje kugira ngo ndareshitse. Haleluya. Urashobora kubona ntanzira n'imwe hari ariko Imana yacu izica inzira no mu butayo. Haleluya. Hari ikintu kimwe Satani aguma adokorera kibi cyane kumba twiyumvira ibitaragenze neza. Mureke mbabwire Yesaya yaravuze ngo ngira ngo ukore ikintu gisha ko kigira giseruke mbega ntimuzokibona. Ndagusengeye ngo ayo magufwa yumye abe mazima yumva ijambo ry'Umwami. Uwo musego umazeho imyaka. Haleluya. Yesu agukorere igitangaza. Haleluya. Ayo magufwa yumye yumve ijambo ry'Umwami. Mu gitabo cy'Abaroma haravuga ngo n'Imana izizura ibyapfuye kandi izayita ibitariho kibiriho. Mureke mbabwire Lazaro yari yapfuye bavandimwe, yari amaze iminsi 4. Haleluya. Yapfuye nta buzima afite. Batumye kuri Yesu ngo aze amukize. Bashikibe baramubwira ngo umukunzi wawe yapfuye. Yesu aza nyuma y'iminsi 4 bamuhambye bashizeho ibuye ariko aranuka nyuma y'iminsi 4. Haleluya. Kubera ko Yesu azazura ibyapfuye. Haleluya. Abwira mushikiwe aramubwira ngo wizere urabona ubwiza bw'Imana. Aravuga ngo azozuka igihe cy'inzamba ariko ubu amaze iminsi 4. Aravuga ngo ninjewe kuzuka tugende kumva. Haleluya. Urya Yesu wazuye Lazaro wa munsi aracyariko akora kugoza na bugingo nubu. Urashobora kubona ibintu byawe bisa naye magufwa yumye ariko ndayatangarije ngo nabe mazima. Haleluya. Oh haleluya. Muziki itangaza cyabaye Yesu yabwiye barya abantu b'Ibetaniya ngo nimukureho iryo buye. Arahamagara izina kaho Lazaro yarasinzire. Lazaro arabyuka. Nimba Lazaro yarabyuse ugihumeka iyo magufwa yumye arumva ijambo ry'Imana abe mazima. Igufwa ngo rigahura na rigenze ryaryo. Haleluya. Hari igihe tubaho mu buzima twarakize intege ntakigenda ariko ngufite inkuru nziza. Haleluya. Amagufwa yumye aza yumva ijambo ry'Imana akaba mazima. Urashaka kumaza igihe kinini mu gahinda. Ndagusengeye ngo Umwami Yesu agukiza ku gahinda, agukiza uwo mubabaro. Haleluya. Agukiza uwo mubabaro, agukiza ku gahinda ugiranye imyaka n'imyaka. Yesu Kristo aguhumugisha. Ayo magufwa yumye yumve ijambo ry'Umwami. Amagufwa yumye aza yumva ijambo ry'Umwami akaba mazima. Oh haleluya. Vugira kuri cyo kibazo ukibwira ijambo ry'Umwami. Reka kukibwira amarira, reka kwiganyira, reka kuvuga ngo ndagowe ndapfuye. Kibwira ijambo ry'Umwami kizacumva. Amagufwa yumye aza yumva ijambo ry'Umwami akaba mazima. Yesu aguhumugisha. Reka ndagusengera. Turagukunda Yesu. Ni wewe haleluya uzuvugira ku magufwa yumye akaba mazima. Watubwiye Ezekiel ngo wewe nyine Ezekiel vugira kuri ayo magufwa. Ndasengeye umuntu uri kurankurikirana ubuzima bwe busa n'amagufwa yumye. Ndasenze ngo mu izina rya Kristo Yesu ayo magufwa yumye nabe mazima. Haleluya. Uyu muntu amaze imyaka myinshi arwaye, ndasenze ngo mukore igitangaza cyo gukira. Uyu muntu agize imyaka myinshi ategereje ikibondo, mukore ico gitangaza Mwami. Uwimana ishoboye byose. Uzawita ibitariho nk'ibiriho, uzuzura ibyapfuye. Lazaro yaramaze iminsi 4 yapfuye bamuhanze ariko uramuhamagara bamuzima. Ndasengeye umuntu afite ikibazo gikomeye mu buzima bwe, ndamusengeye ngo mukore igitangaza Mwami. Ni wewe uzuzura, ni wewe uzukiza icubara kibicawe mu izina rya Yesu Mwami wacu. Amen. Mugire umunsi mwiza w'umugisha.